Ерш резаный кой ду. ХӀокху чохь ду ерш. ХӀокху. Ерш ду. Ер резаный дел ду. ХӀокху накъост ду. Дальше хӀокхунна хозяйстве хьожу вай. Ер хӀокхунна Ӏанан хьалаветтина йоьлла ю. ХӀокху резанаш яа текхош ву шен болх беш. Яра хӀокху Ӏанах дина яйца ду баха. Уьш кхета. Йош сарал. Иштта. Йош. Юха. ХӀинца иштта дӀадер ду. Опа. Окей. Опа. Опа, ду йош. Э? Иштта йош. Эццул муш кхет резаный. Эш сауда. Эш шина резаный.